I'm so high, find me somewhere in the sky, and I know, these days just flow by, when you're so high, headed somewhere in the sky. Vreme je za buđenje, u glavu alarm ubije, kafu jednu jutarnju pijem da me podigne, dok leškarim uz novine. Imam teme gotivne, danas pun sam pozitive, obavljam i pozive. Vidim šta se dešava pa krećem da se prošetam u kraju. Uvek nešto novo, uvek ima nešto dobro. Iza zgrade tu je ekipa cepa basket dok je vrelo. Aj, ček pa. Ortak zove stotka, čeka čadim ispod vedrog neba. Ali se ja ne može, I'm so high, bret. Ne snimaš sad? Idem, planiram pa čekiram telefon, soma propuštenih poziva. Pogledam na drugi, tamo gomila je poruka. Šta je bilo, bilo je, više nisam dostupan. Danas stvarno ne dam nikom više da me ometa. Kuća hoće krest, ova druga hoće čips. Da si stvarno tako fina ne bi rekla oh yes. Može. Mixtape, Relax izlazi u martu. Imamo plan, radimo spot za pesmu još jedan dan koji izaći na leto. To je bilo to. With the boys and girls and we're high. All we want to do is have a good time. Young, wild and reckless is how we live life. U martu izlazi mixtape. U martu izlazi mixtape. U martu. U planu rad na spotu za pesmu još jedan. U planu je da se radi spot, kako radi na spotu, braće, evo te. Ajmo. Znači ko struka. Oooo! Ajde, stani, ajde sad.